Ilokano Discipleship Group, the Jesus Reigns Ministries, agraman kanita. Hi. Kumablaw kami manen kada kayo, kadeto'y panagadal tayo, ti sasauen ti Biblia. Ket dagiti upat nga ay tanlugaya wayan ita dito ni. Dagiti talong bersikulo nga adalen tayo ita ket naadaw manipod ti sermon ni Pastor Mark Awaaw iti Domingo nga napauluan ti Behold Your God matmatam ti Diyos mo. So makita yu dyan nga jay Micah Kapitulo 7 versikulo 18 ket ni Frank Wicks ti mangi share Isaias 40 versikulo 11 ni Sister Nita Isaias 40 versikulo 9 ket dayjay ti i-share mat ti lumutubyan ket detoy kakabsat dagitoy ti kalkalikaguman mi nga masursurot tayo kuma dagitoy isu nga deta ti maulit-ulit nga panangyam amok kas nakairoman tayon nga aramiden saggaysa kami nga mangi representar uno mangi presentar ti maysa nga bersikulo ana pilimi ilawlawag mi no anyat maawatan mi kadetoy a bersikulo no anya ti maadal mi nga leksyon ken no kasano ti pannakayaplikar mi kadigitoy nga naadal mi ti biyag mi kadetoy kakabsat detoy ti kalikagon mi kuma nga masursuro tayo detay kasano detoy ni detay seryoso nga panagdengeg ti sermon dayjay kakabsat ti kalikagon mi and then detay panangilista tayo kadagiti bersikulo nga nangigan tayo iti homily wenno sermon ken panagadal kadagiti bersikulo nga kas homework tapnon may surat mo no anya ti naawatan ket ti kang runaan na unay detay panangbukel mo no anya ti nasursurom manipod ti bersikulo wenno ti sibubukel sermon anang ngegam tati panggep na dayjay ti pangilistaam kadagiti addang wenno panggep nga aramiden tayo tapno mayaplikar mo dagitoy nga maadal tayo ket of course daytoy ti kalikaguman tayo nga mapasama dayjay ti umuna kakabsat kalpasan dayjay nga panakasursuro tayo detoy kumati kalikaguman mi nga pagbanagan tayo. Okay? Muna, dayjay matubay ti biyag tayo nga sumurot kadigiti sursuro ta Biblia. Ket agbalin tayo apudpudno nga Kristiyano sumursurot ti bilin ni Apo Dios. Ket ita rugyan tayo nga ruden ti dumngeg kadigiti agshare nga kakadwa tayo itata kadetoy JRM Ilokano Bible Study. Hello Frank. Hello, hi everybody. What verse are you going to share with us today? Yeah, now the verse I like to share from the sermon, Behold Your God, is found in Micah 7, verse 18. It says, Who is a God like you, who pardons sin and forgives the transgression of the remnant of his inheritance? You do not stay angry forever, but delight to show mercy. And how did it speak to you? Yeah, well, as I look at the message relating to Behold Your God, I see the goodness of the shepherd. I see Jesus as God who pardons my sin and forgives my transgressions. I see my life as a Christian continually needing His grace and that He is delighted to show me mercy. I see where I've been lazy in staying up with devotions or being double-minded in showing a good face when I'm with people, but not obeying His commandments when I'm on my own. I learned this is wrong and ask forgiveness for that.
I am thankful that he does not stay angry forever, but desires for me to change the ways that are not pleasing to him. I have learned that when I ask forgiveness for a sin, I should not commit that sin again or have to ask forgiveness over and over again. I don't want to take advantage of his mercy. I am continually beholding him, which keeps me away from drifting into temptation and sin. And how would you sum up what you have learned from the sermon? Yeah, okay. I learned from the sermon, Behold Your God, that is what we are to do. Behold our God at all times. The sermon taught me how to behold God, how to see him in many ways that show who he is and why beholding him brings us closer to him. Beholding God is of most importance. Sorry about that. Pastor Mark stated, if you don't behold God, you can't be anything for God. He gave 4 ways we can behold God. We can behold the good news of his coming, behold the greatness of his power, behold the generosity of his rewards to us, and behold the goodness of the shepherd, who is Jesus, God's Son, and the Savior of the world. I learned as we grow as Christians, God is changing us to look more like Jesus. We are being transformed. To do this, we must behold God, or stare at him, learn all about him, make him the most important areas of our lives. The more we behold him, the more we see of his greatness, his power, his love, his grace, his truth, his forgiveness, his mercy. In beholding God, we see that he is coming again, and it could be today. In God's words, we see we won't be with him when he comes unless we are forgiven of our sins from Jesus. The sermon pointed out again that we are to ask Jesus to be our Savior. And in beholding our God, which was the emphasis, does it lead to some kind of response or action where you have some steps to apply them? Yeah, it's an important part of listening to a message is what you can take with you to grow. So as I walk daily with the Lord through prayer, through singing, through devotions and reading the Bible, I think about the 3 words, behold your God. And I want to remember the goodness of his coming, the greatness of his power, the generosity of his reward, and the goodness of the shepherd. Thank you. And as always, Yeah, as always, all praise and thanks to our Father God, to Jesus, the Son of God, my Savior, and the Holy Spirit, my counselor and guide. thank you, Frank. We missed Ross tonight. Yeah, But we hope we'll have you together again next time. sounds good. Thank you. Napili ka bersikulo ket daytoy. Isaias Kapitulo 40, versikulo 11. Aywanan nanto ti alban na akas ti agpaspastor ti animal na. Umungen nanto dagiti urbon ti karnero ket sakruyan nanto ida. Si anos to amang idalan kadigiti innada. Ket napitas data ti mesa kadagiti major nga bersikulo nangyaytay ti sermon iti Domingo. Ket anamat Kasi man kim awatak ka daytoy. Okay. Nya Apo Jesus isang sa wen daytoy a profesya. Iladladawan na daytoy nga bersikulo no kasano ti panangaywan wen no panang talipato ni Apo Jesus. Kada tayo nga inyarig na ti mesa paspastor ti karnero na. So
iso day jay datay mga ganta yung good shepherd. Ayan. Okay. So ana nga rod ti Ti umuna, protection. Kadito nga panawin, ti pandemya nga makapataod kinapalalo nga tuok, rigat, panagbiag, nang nangruna no naawanan tayo ti trabaho when no awan sapol ti negosyo tayo. Kasamet ti buteng, kin panagdudwa gapo ti sakit when no panakaakar tayo ti virus ti COVID-19. Ni Apo Jesus ti nakasagana nga pagtaklinan ti protection ta iso ti naimbag nga pastor nga mangaywan kada tayo. Detay kuna na tayo nga aywanan na tayo nga kasla arbana ya. And then ana pa? Ti maikadwa kinadungo. Ni Apo Jesus ti naimbag nga pastor nga mangsapuyot tayo ti panawen ti kinalupoy tayo bayat ti panangsango tayo. Kadagiti kaibasak nga problema tayo. Daw jay kay basak dagiti adong nga problema tayo. Siguro dahil kay kung sawan. Ayan. Isut pagkamangan tayo bayat ti saan tayo apan nakaturog. Amang pampanunot kaliti mapaspasamak ti agdama. Isut makaipaay ti inana, makapagkalma. Di dandanag tayo kabayatan ti panangisaday tayo, ti ulo tayo nga jay barukong na. Kasta ti kahit nangasawan jay kinadungo. Dede sikat nang ibagakan niya kay di balikas nga sa puyot. Ayan. Wow. Okay. And Ti may kaalo ti panangiwanwan. Ti sabali pa nga ipaay deti na imbaga pastor. Bayat ti panagdalyasat tayo, ti inaldaw-aldaw apan nagbiag tayo. So, kahit nakasawan dito'y awagan tinaimbag nga pastor ni Apo Jesus na good shepherd. Ayan, okay. And then? Manipod ti aspeto nga pisikal. Manipod panagriing tayo nga panagtrabaho. Kasla tela karnero nga mapanjay pagaraban na ti agmalem. Babaen ti pangidaw da ulo ti naimbag nga pastor. Okay. Ken spiritual. Masapul nga nakaturong ti attention tayo ken ni Apo Jesus babaen ti panagkararag makasao ken kuana panagbasa tayo ti Biblia apagadalan tayo ti sasauna ken panandengeg ti mensahe digiti papastor na. Okay. So kada jay ipapantayo jay na naadal mo in sublik dito DJ bersikulo. Ayan. Okay, ano nga ron tinaadal mo? Tinaadal ko kadati nga bersikulo ti konteksto diay serye ni pastor nga prepare the way. Ay wanan nak ni Apo Jesus nga kas na imbag nga pastor ko. DJ, ti impan na DJ. Kaputa kas de insuro jay Asayas 41:3. Okay. Liliwaen ken paregtaen na tayo ni Apo Dios gapo ta adda paaramid na kada tayo. One. So DJ at the purpose statement na. Ayan. Prepare the way for the second coming of the Lord. Okay. Masapol nga umunegak ti relasyon ko ken Apo Jesus ken pumigsaak ti pamati tapno maaramat na nga agserbi ti panggep na. Okay. Saan na mabalin nga pauneg ti ramot ko ti pamati no saan nakmet nga agbunga. Ti kalikagom ni Apo Jesus ket agbunga tayo ti pada tayo ang mamati. Ket maaramid na lat data no pausar tayo nga mangirakurak tinagan ni Apo Jesus. Tanda kita do market relationship grow. DJ nalasbang detay papaya tibulong na ngem awang mo't bunga na mayat datang imbaga kabsa. Okay. So ano nga ro itati pan nakayaplikar mo dito yung naadal mo. Panangitaklin ko ti biag ko ti amin na kanito ken ni Apo Jesus. Detat umunang step. Ayan. Nga naimbag nga pastor ko. Gaputa kasla akla karnero nga di makapawpaway no awan isuna ti biag ko. Kastak mo?
May kadwa dito met daga ket ni met pat ti panakapastor ko nga makakuyog ko nga mga rami dagiti kakastoy nga aramiden mi nga panangipagpakaamumi nga dua dagiti sasao ni Apo Dios. Sister, sino kita yan? Pastor. Okay. Pastor mo, si Kati Carnero. Ayan, okay, good. Kaya na sa uwen nga masapol apat tinayunen mi kanipat ti panagadal mi ti sasao ni Apo Dios. Ken panagadal ko kadagiti technology nga maadal ni pat tapnom mapaalisto ken mapaadumi dagiti alamiden mi nga video Yun. Para sa Facebook. para Okay. sa Facebook. And then, Ag kinararag kami kinipat ket numabalin may iraman kayo pa nga mangikararag kada kami para ti wisdom well, or news mi ken salon at mi tapno may ipapatuloy mi dagitoy nga mensahe mi babaen ti Facebook. Sapay kumata umadu kayo umasidag kayo. sapay kumata umadu kayo adunged Okay. babaen ti panangi-post can share dagitoy nga mensahe para kay ni Apo Dios. Alawad. Thank you to everyone. Yeah, thank you very much. So, bale deto iti panangi rugimi nga agabay kami at deto nga ron ti kayat mi nga aplikar kakabsak nga agkuykuyog kami iti anyaman nga rami. Okay, thank you. Timet napilik nga bersikulo nga ibinglay kada kayo ket detoy. Isayas 40, versikulo 9. Ingka ti tapaw tinangato abantay o Jerusalem, ipakamom tinaimbag adamag, pigsaam tiagpukaw Sion, iwaragawag mo tinaimbag adamag, agsao ka ket saan ka nga agamak, ibagam kadagiti ili ti Huda wenno Judea nga umayen ti Dios da. Ket timet maawatak kadeto nga bersikulo nalawag nga ibagbaga ni Apo Dios nga bilbilinan na amin nga Kristiyano nga mangipakaammo tinaimbag adamag wenno ti masasaw nga ebanghelyo. Panangiwaragawag pay ti mausar nga suno ti mangipakaammo. Nagkadwa detoy aspeto tinaimbag adamag. Daydi imuna nga idadateng ni Apo Jesus nga panagbalin na akas gagangay nga tao tapno umay na akwen ti dusa digiti basbasol tayo. Babaen ti panakailansa na ijay krus. Impay na ti panakaisalakan para kadigiti namati ken nangitalek ti biyagda ken kuana. Ket tinaimbag adamag ti panakaisalakan tayo babaen ken ni Apo Jesus ket agtultuloy pay laeng agpapan ita. Ti may kadwa nga aspeto detoy masasaw nga naimbag adamag ket ti mapasungadan nga panagsublinto manen ni Apo Jesus nga kasasauen jay ikarkararag ti kaadwa na Pilipino wenno idekdeklarar tayo ti palwalo wenno ta simbaan nga ti naga paulo na ket mamatiak nga ti Ingles na ket Apostles' Creed. At napaset na iti Apostles' Creed nga ti kunana ket kalpasan ti panagungar ni Apo Jesus manipud ti patay detoy ti masauna imuli sa dilangit ket situtugaw ti makannawan ti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Aggapunto sadyay nga umay mangukom kadigiti si bibiyag ken datay. Kas na ikasabamin kada kayo kadigiti napalpalabas nga sermon may ipanggep kaday di serye tayo nga signs of the times adun ti makitkita tayo apagilasinan nga umasidegen ti panagsubli ni Apo Jesus. Detoy nga bilin ni Apo Dios nga panakaiwaragawag wenno panakaipakaammo ti ebanghelyo
ket naited para amin kadatayo a Kristiyano. Awan labas. Deta ti panggap na nga nangisalakan kadatayo tapnon usaren na tayo ni Apo Dios nga mangipakamo a kasapulan amin na tao ti pannakaisalakan da babaen ken ni Apo Jesus tapnon sanda nga maimpyerno. Ket timet may kadwa. Imbaga jay bersikulo nga intayo ijay tapaw ti bantay. Ket ipukaw tayo ken ditay agamak nga mangirakurak ti amin nga umayen ti Dios tayo. So ti kayat nga sa uwen, aramiden tayo amin nakabeelan tayo nga madanon ti adu nga tao. Ket deta ti kayat nga sa uwen dayjay ipukaw tayo. Ket may palagip ko nga kadigitoy moderno nga panawen kakabsat. Adun ti mausar nga teknolohiya tapnon napigpigsapay nga pukaw ti aramiden tayo babaen ti panagusar ti smartphone, computers, internet, ken social media. Ket timet na adal ko kadayjay sermon. No mamati tayo ken ni Apo Jesus ken ti Biblia nga agkuna nga umasidegan ti panagsubli ni Apo Jesus nasken nga maaramid dagiti dua nga banag nga daytoy tiyumuna. Agbabawi tayo ti basbasol tayo nang nangruna kadigiti sampay nga Kristiyano tapno maisalakan da babaen ken ni Apo Jesus agkamang tayo amin ken kuana. Ket timet may kadwa dagiti amin nga Kristiyano ket tungpalen da kumamet ti bilin ni Apo Dios nga ipakaammo ti ebanghelyo ti amin nga kakabagyan, gagayem ken amammo tayo agraman pay amin nga maawis tayo nga dumngeg ti pannakaisalakan babaen ken ni Apo Jesus. Isu detoy mabasayo ita nga masapol nga aggunay amin na Kristiyano nga mangikasaba ti ebanghelyo sakbay nga mangukom ni Apo Jesus. Saan langen nga ijay Isaias 40 versikulo 9 ti paggapuan ti mandato nga agunay tayo ngem mismon nga jay bilin ni Apo Jesus nga mabasa tayo kadayjay mauawagan ta Biblia nga Great Commission. Daytoy kakabsat ti naindaklan nga mandato nga agkuna kadaytoy ni Apo Jesusen nga mismo tinaggapuan na daytoy sakbay nga imuli sa dilangit. Kunana, naited kanyak ti amin apan nakabalin ijay langit ken ditoy daga. Ingkay nga rod kadigiti amin natattao ti amin a lugar ket pagbalinan yo ida nga adalak. Teach them what I have commanded you. Kunana. Bunyagan nyo ida tinagan ti Ama, ti Anak, ken Espiritu Santo, baptize them in the name of the Father and of the Son and the Holy Ghost. Ket isuro yo ida nga agtungpal kadigiti amin nga imbilin ko kada kayo. Ket nagpintas dayjay maudi nga sentence na. Laglagipen yo nga daak to nga agnanayon kada kayo. Agingga ti panungpalan ti lubong. Kakabsat, detoy met ti panangiaplikar ko nga personal kadetoy nga naadal ko kadetoy nga sermon ken bersikulo. Ket detoy kadigitoy nga panawen ti pandemya nga saangkam nga makabiyahe ken nita. Ket panggep mi nga ag-focus kami pay laeng ti social media ministry. No ipalpalubos ti Apo ket palawaen mi ti madanon mi babaen ti Facebook ken YouTube. So nga mga ramid kami ti baro nga Facebook webpage before March agraman pay ti baro nga YouTube channel. And then kasapulan mi ti
makaaramid kami ti Tagalog, English, te nag-combine para kadigiti ka mamaklay bloodline mi. Gaputa isuda pa laeng ti kaaduan nga grupo nga dumdumngeg kada kami. Ket adda digitoy inayom mi datoy JRM Family Altar mangrugi no ipalubos ni Apo Dios into no Biyernes ti Rabiina. And then kalpasan na addan to met English ken Ilokano devotionals no kaasyan na kam ni Apo Dios mangrugi into no Pebrero. Ket kastay na ibagan ninita itay. Amin dagitoy ket awan ti serserbina no awan ti panangbuyog ni Apo Dios. Gaputa makaplano kami ngem ti mang desidir ti addang mi ket ni Apo Dios nga kasukuna jay proverbio. So nga kasapula mi kakabsat ti ad-adupay nga kararagyo para kada kami ang kinararagkam kenita ti urnos, adal, ken salunat, ket numambalin iraman da kay kumamet nga ikararagan da kami tatapnon maitultuloy mi pay ti panagserbi mi ken Apo Dios. Amin dagitoy idanum mi nga plano ket kiddawem mi a matungpal tinagan ni Apo Jesus. Amen.